Ukabila unaharibu, unabomoa, na ukabila ni adui ya maendeleo. Kumbuka, sisi tuna sababu ya kuishi kwa upendo, kwa umoja na kwa amani. Chukia ukabila, kwa sababu hukuumbwa ili utende mabaya. Watu wanatarajia mema kutoka kwako. Hivi kataa chuki, epuka ukabila, na tukitaka kuendelea mbele lazima tupendane, tujue kusameheana na tujue kusaidiana. Hapo tutafanya mambo makubwa, hapo tutajenga, hapo tutakuwa baraka. Kwambie mtu wa maana, una sababu ya kuachana na ukabila. Ukabila haukusaidii wala hausaidii mwingine. Tumewekwa pamoja ili kwa umoja tukiishi tufanye mambo makubwa, tuweze kujenga na tuweze kubariki. Naitwa Syaviha, mtumishi wa Mungu kwa neno. Chuki inaleta hasira, hasara, na chuki ni hatari. Kwa sababu chuki ni hatari, tusikubali chuki. Tukatae chuki, tuipinge chuki, tutengane na chuki. Kwa kumaliza chuki, tuishi kwa umoja. Na kwa kuweza kuishi kwa umoja, tujue kusameheana. Jue kwamba huyu ni ndugu yangu, nina sababu ya kumkubali, kumpenda. Wakati unaishi katika upendo, utasikia vizuri na utaweza kubariki mwingine. Lakini wakati unaleta chuki, utakosa salamu. Mtu wa chuki hana amani, hana furaha. Yeye anafikiria vibaya, ananena vibaya na anatenda vibaya. Lakini wewe si mtu wa chuki. Achana na chuki. Umependwa na Mungu ili upende watu wengine. Kwa nini uchukie mtu mwingine? Tujue kusameheana. Kweli anaweza kuwa amekukosea, lakini samehe. Ukisamehe utapata uhuru, utakuwa safi, utampendeza Mungu, na tutaweza pamoja kuendelea. Achana na chuki, kwa sababu chuki ni ya shetani na wewe ni wa Mungu. Usitumikie shetani, kwa sababu wewe ni wa Mungu. Naitwa Syaviha Mulengya, mtumishi wa Mungu kwa neno.